الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan kita menjadi salah satu umat yang terbaik, yaitu umat dari Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nikmat beleq ojok tiang pelungguh, karena di akhirat kelak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki tempat yang istimewa, dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan yang khusus dibanding umat-umat yang lain. Sampai salah satu keistimewaan dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di akhirat adalah surga tidak boleh dimasuki oleh siapa pun sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk terlebih dahulu. Nah, itu sebuah penghormatan. Cara daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan keistimewaan. Maka nikmat itu harus tiang pelungguh syukuri dengan kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang benar-benar, yang sesungguhnya. Ya. Menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjalankan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi larangan. Kita syukuri dengan kita rajin berselawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena disebut dalam kitab Al-Hikam, karya dari Syekh Ibnu Athaillah Al-Askandari, beliau mengatakan dalam kitabnya, "من لم يشكر النعم," barang siapa yang tidak bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "فقد تعرض لزوالها," maka sungguhnya dia telah apa? "فقد تعرض لزوالها," maka sungguhnya dia telah membiarkan nikmat itu pergi. "ومن شكرها," dan barang siapa yang mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "فقد قيدها بعقالها," maka sungguhnya dia telah mengikatnya dengan erat. Lamun syukur ojok nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie care tejagaq nikmat seno, adeq ndeq lalo. Jadi, mau nikmat kepeng, nikmat rezeki, jelap-jelap kena alhamdulillah wa syukurillah. Jelap-jelap bersyukur. Adeq saq tejagaq nikmat seno. Adeq saq terumbuq, maq. Adeq saq terumbuq. Nah, ini saq jarang tiang pelungguh niki. Buat mauq rezeki no, kadang lupaq kena alhamdulillah. Ngerepek kena alhamdulillah. Alhamdulillah, inget deq Allah Subhanahu wa Taala, ical rezeki seno. Nah, iye isiq rezeki seno tejagaq siq Allah Subhanahu wa Taala, malah endrong taruan tulakan juk Allah. Oh, Allah ical. Hah? Mauq beli montor, lapan tulakan juk Allah. Alhamdulillah. Ni dia apa pasal beli doang, but kena alhamdulillah. Kalau bekelor, bilang jelo niki, nah, ndak lupaq, alhamdulillah. Ndak lupaq kena, alhamdulillah. Soal isin celulun, nasi, aiq niki jok dalem tian, izin Allah. Mun ndeq teizinan siq Allah, ndeq mauq kamu. Ya, mangkin doang kan, amun te perhatian. Genit. Genit, penyakit genit, ya kan? Lalu besuntik jok dokter. Apa nih dokter? Ndak bae kelur teloq. Wah, coba alat si dokter, ya Allah, maraq dia. Temen saran teloq. Lagu naik genit di kelur teloq. Ya, aneh. Ndak bae kelur teloq. Cumi endah ndak bae. Oh, sering genit, sering genit si dokter. Nah, kan? Itu cara Allah benar niki adeq te endeng bahwa aku ni bekuase ican rezeki, aku bekuase endah ndeq teng, ndeq ican. Dengan caranya sendiri, bener. Nggih? Nah, itu. Nah, maraq tiang kan? Contoh. Andin tekanggo, andin tegenit nahen, kesengoq. Lalu et kelur teloq. Lalu dia mina agak selah idap dan bani ada due telu, empat. Selah juluq lemaq malik. Jadi due telu jelo. Ndeq saq parah lalo genit. Mun luntur lalo jam. Mega idap. Nah, kan? Cumi ditemani lueq lalo, sekedar. Nah, oke. Nah, aku maraq bapak jani ndeq taoq balaq sisi sai. Pokokne araq leq julu jam bis doang. Bembeq tegulang leq julu timaq nyeke ngaok sampai bedarah si ngaok isi kaku. Pulang bembeq. Dengan seguluan sin salahan. Nah, itu. Ya, tentu ndeq endah angkang guluan. Nah, itu. Aneh. Care te kadang teperinget siq Allah Subhanahu wa Taala. Oh, aku ni ican rezeki. Mun aku ndeq mele beng, maraq doang care. Ngono, kan? Bembeq saq mule nyangket bajang, timaq nantong lolor nembis due telu. Mah dingsir je mikir pelungguh kelur lolor bembeq. Ambun doang gini ndeq kawah ambun si dengan baru. Itu lijo bembeq ambun ndeq kawah. Peneng, kambun doang peneng coba. Kan? Itu kalau Allah berkehendak tidak memberikan kita rezeki itu. Ada caranya sendiri. Eh? Nah, ye pun nyangke saq tame makanan, alhamdulillah nasi. Di kembe-kembe. Ane wae pelungguh, alhamdulillah mun sehat. Nasi selueq-lueq naraq pelungguh mun sehat niki ni kembe. Araq dengan sening kanggo keluar nasi lueq-lueq. Coba ane. Pelungguh syukur masih sekuat-kuat keluar nasi. Nggih? Ya Allah. Tiang doang bersyukur, alhamdulillah. Masih tetap keluar nasi selueq-lueq. Kan itu juga. Asal ndeq paksaan dong, cuma tebesuh, kan. Artinya itu masih kanggo kelor nasi, mudah seterusnya kan. Lueq dengan saq ndeqn bani kelor nasi. Nah, kan? Itu cara Allah itu. Ya. Jadi bersyukur tiang belum dingin tame nasi, kita mai ndeq araq siq takut-takut. Alhamdulillah tame juk dalem. Karena kalau Allah tidak mengizinkan nasi itu masuk, ya udah. Bisa saja. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu sehat, panjang umur, fi taatillah. Nah, ibu nara cerita lain. Raja. Raja bedoe istana leq sedin kokoh. Ya. Leq istana saq sedin kokoh niki, bedoe jendela raja niki. Serioq ne langsung juk kokoh. Nah, nyangke saq tokol-tokol raja leq jendela, serioq ne dengan nyangke tokol leq bawah lulun kayu. Nyangke kelor ruti. Kelor ruti. Misal kelor ruti, alhamdulillah. Ngenem leman aiq kokoh. Ming kelor ruti, alhamdulillah. Cemoh laloq. Iya, Bu, ni. Muni tuan raja senyum. Kembin cemoh laloq dengan no. Kelor ruti doang, sin kelor kecemoh. Itu doang muni kebeleq kerajaan, kebiasa doang muni kan. Nah, ibu nempuh kan, tentang ruti senyum. Berembe jaq cerita gitu. Dengah baruq kelor ruti. Ini setiap kelor nu alhamdulillah kebeleq ongkat. Padahal ngenem anu, ngenem leman aiq kokoh. Beleq ongkat kena alhamdulillah. Oh, mene tuan raja. Tuan saq tame ruti itu dalam awak. Nikmat luar biasa. Ini enti lolo ruti seno leq beloq, jok tame, jok dalem. Wah, luar biasa. Nah, side tuan raja, mene kebeleq kerajaan. Ande suatu saat sakit. Oh, ndeqn tao tame makanan. Belum mengkah. Bungkak ni sini tame makanan seno, aiq araq selumur. Enggak-enggak naiq leq dunie seno. Aiq selumur no doang. Berembe. Kire-kire sanggup meq tukah setenge kerajaan siq segelas no? Aiq sumur, aiq lumur segelas no? Mikir aja. Oh, sanggup teq tukah. Pokok tao ngenem, pokok sesehat. Nah, berarti kebeleq kerajaan sene ndeqn bau kalahan gelas selumur saq tame juk tiang. Nah, ini perlu kena alhamdulillah. Sehat ngenem, sehat bekelor, masih tao kelor lembain, masih tao kelor nasi, dan seterusnya. Ini perlu tiang pelungguh, alhamdulillah, itu jangan dilupa. Alhamdulillah. Itu cara kita bersyukur mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dengan syukur itu tentu tidak hanya di dunia. Bersyukur di dunia, berlanjut nikmat itu sampai akhirat, lain kelanjutan. Oh, panjak sene jaq rajin syukur di dunia, keromboq lemaq leq akhirat. Isi surga. Surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keromboq isi surga. Lamun kirang syukur, nyangken saq idup leq dunia, leq dunia. Nah, salah satu tanda orang bersyukur itu ya, salah satunya menggunakan nikmat itu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Ta'ah. Lamun tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi dengan pacu taat. Manik Syekh Ibnu Athaillah Al-Iskandari dalam kitab niki. Mata razaqaka ata'ah. Mun tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi dengan pacu taat. Wal ghina bihi. Dan engkau senang dan merasa cukup dengan ketaatan itu. Fa'lam annahu asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Sungguhnya Dia telah mencurahkan nikmat yang begitu banyak, zahir dan batin. Mun tejarian jadi dengan pacu taat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tanden Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ie tanden dengan seno wah tican nikmat saq lueq gati siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir batin. Tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala rajin sembahyang. Tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari dengan rajin puase. Tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari dengan saq rajin ngaji. Tejari, jadi dengan saq taat ke perintah Allah Subhanahu wa Taala, ie tanden tiang pelungguh atau dengan senu tican nikmat yang begitu besar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Nah, itu. إذا أردت أن تعرف قدرك عنده. Mun mele wikan, kalau kita mau tahu di mana kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa Taala, فانظر فيماذا يقيمك, maka perhatikanlah di mana engkau ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mun te mele tiang pelungguh wikan atau tahu berembe derajat di hadapan Allah, serioq berembe tetepinaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Nike sai idup leq dunie niki. Ie haruan di sisi Allah derajat niki. Mun kanti tejarian jari dengan saq ini pacu, ngaji, sembahyang, ibadah jaq, ie tanden bagus derajat di sisi Allah, insyaallah. Ya. Nah, itu. إنما جعل beda. إنما جعل الدار الآخرة محلا لجزاء عباده المؤمنين. Ie pun tejarian alam akhirat taoqn tebales ibadah-ibadah dengan beriman. لأن هذه الدار, karena sungguhnya dunia ini, لا تسع ما يريد أن يعطيهم. Ndeqn bau nampung balesan Allah Subhanahu wa Taala mun ndeq tican leq dunie niki. Kenen. Kurang lebih niki artine, kembeqn tebales amal ibadah tiang pelungguh leq akhirat lemaq. Kembeqn tebales sembahyang, kembeqn teserioq pahale puase, ngaji, lemaq leq akhirat tetican siq Allah Subhanahu wa Taala. Karena ndeqn bau nampung semaiq ruen balesan seno mun ndeq tebeng leq dunie. Ha, ie manik Syekh Ibnu Athaillah Iskandari niki. Ie bau tican hasil amal ibadah lemaq leq akhirat. Soal mun ndeq tican leq dunie niki, ndeq neq bau nampung, ndeqn bau semaiq. Siq lueq balesan niki. Nggih, hebat niki kata-kata ini. Mun ndeq langan, siq beleq nan. Oh, pahale sembahyang doang, berembe wah kan? Surge galuh paling goden surge doang, lemaq leq akhirat dengan sing tebales 10 kali kebeleq dunie seni. Mun seke-seke tican pahale sembahyang, mobil lah, nganti koloq mobil telu lalo. Ane tebales pahale tu siq mobil selueq, mesaq siq mobil sedunie seni. Nah. Padahal due kali, due rakaat dalam sembahyang. ركعتان من صلاة الفجر أفضل. Ya, due rakaat sembahyang sunat sebelum subuh, tegawe, itu lebih baik daripada dunia seisinya. Ya, due rakaat doang. Mun ndeq tebales leq dunie niki semeno koloq irung pahale. Ndeq tetaoq tebales deh, jamaah. Ya? Mas, mesaq dengan dunie seni. Umbin taoq dengan lain. Ane belum tebales, mesaq deh emas di dunie. Besai selain yang dia muntung mele emas. Ndeq taoq dengan lain isiq tejari. Nggih? Ah, hebat niki kata-kata Syekh Ibnu Athaillah. Ni bau tebales lemaq leq akhirat, ruen hasil amal ibadah. Soal mun ndeq tebales leq dunie niki, ndeqn bau. Ndeqn cukup, ndeqn nampung siq beleq pahale. Tentu, ndeq, tentu. Ndeq, tentu. Kembeqn besiaq Amerika beke Irak? Kesian minyak. Kembeqn dengan besiaq baruq, besiaq mangkat. Kembeqn besiaq dengan, besiaqan montor sing paling. Sekediq doang ruen harte ruen, ite begejuh. Apalagi ndeq leq dunie seni, ndeq tebeng pahale lapuq te. Aneh, ndeq semaiq. Mulai maliq akhirat ie semaiq doang. Galuh genter akhirat. Timaq pada-pada 30, pada 100 gumi paer maraq kebeleq gumi seni. Mampun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun mangkin leq alam dunia jaq, ndeq naraq taoqn balesan. Maka sabar bae julu, ya. Sabar. Kita ini lagi menuju alam akhirat. Annal qabra awwalu manazilil akhirah. Kubur itu adalah pintu gerbang menuju alam akhirat. Ibun mate jaq ndaraq oat mate seni. Lamun penyakit jaq lueq oat. Sakit seduq araq oat. Sakit jengkut araq oat. Sakit ulun araq oat. Saq ndaraq oat no penyakit mate. Nah, mate jaq ndaraq bun oat. Taoq oat dengan mate? Dokter doang ndeqn taoq oat. Udah terlambat ini. Udah mati dah. Dokter doang melengo, mun dengan mate kan taoq oat. Annal qabra awwalu manazilil akhirah. Kubur itu adalah pintu gerbang menuju alam akhirat. Fa in naja, lamun dengan bahagia di dalam kubur selamat, fama ba'dahu aisar. Maka setelah alam kubur itu lebih ringan, lebih bahagia lagi. Wa in lam yanju, tapi kalau ada orang di dalam kuburnya itu tidak selamat, tidak bahagia, fama ba'dahu asyad, maka setelahnya itu lebih susah lagi. Jadi selamat ndeq dengan leq malik akhirat, kubur toq penentuan. Ya? Mun selamat dengan di dalam kubur, lebih selamat leq malik akhirat. Mun susah, sengsara dengan di dalam kubur, nauzubillah, lebih susah, lebih sengsara leq malik akhirat. Ini buat nunas ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'al qabrahu qabrana raudatan min riyadil jannah. Jadikanlah kubur kami, kubur orang beriman menjadi raudatun min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Iya, buat sunah kedoaan mayit niki anjuran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man a'ana 'alal mayyiti, sai-sai doaan mayit. Dalam hadis sebut, man a'ana 'alal mayyiti, sai-sai doaan mayit. Bi qira'atin au zikrin, dengan bacaan Al-Quran atau zikir, wajabat lahul jannah, maka dengan seno pasti tame surga. Ndaq abot-abot leq betukaq. Ndaq abot-abot sembahyang mayit. Ndaq abot leq betukaq endah. Lalu betukaq mun masih mampu. Boleh pahala doa dengan mate. Barang dengan saq mate seno doang mauq pahala, leman doa dengan pelungguh. Pelungguh saq bedoa endah mauq pahala maraq hadis saq baruq. Man a'ana 'alal mayyiti bi qira'atin aw dzikrin wajabat lahul jannah. Sai-sai doaan mayit, sai-sai tolong dengan mate siq doa atau zikir, maka dengan seno entican surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jaq tao bedoa, ndaq abot kene amin. Waktu saq tuan guru bedoa, ndeq ngeraos gawe. Tuan guru bedoa ngeraos. Neh. Pidato ngerungun, piran engkah kebelo ngerungun. Madang. Nah, kene amin, amin. Mun kene amin milu, insya Allah pade kene ke bedoa dah itu. Amin. Saq ndeq tapal jage doa tuan guru belo lalo kan? Ndeq tapal. Mane-mane te ngiring kene amin. Amin. Ape kene amin? Oh, ya Allah, kabulan doa saq isin tuan guru titik tong kene pokon kabulan ne bae. Nah. Kene doa pokon saq kabulan be ya Allah, titik tong kene masih. Misal kan? Nah, itu. Nah, beli pahale dah kene amin. Nah, itu. Ndaq bae abot-abot. Pahale. Doaan dengan mate niki pahale muni ya saq mate nah, cemoh doa. Nah, cemoh lalo sampe doa seno. Leman dengan maupun leman keluarga be jejarin sampe dia. No, nggih. Araq laeq no. Dengan cerite mayit ni disebutkan dalam kitab Nawadir karangan Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi kan namanya itu. Ceritakan dalam kitab itu, araq sopoq ulama. Ni bercerita tentang mayit saq ndeq girang tater isiq anak. Ance cerita mayit saq tater siq bije jari. Araq sopoq ulama ngimpi. Ngimpi. Ngimpi leq sopoq kubur. Kubur. Bareng-bareng tebukaq kubur niki. Tebukaq kubur niki. Men terbukaq kubur niki, selapuq kubur-kubur niki terbukaq, sugul mayit-mayit niki. Jauq cahaye. Cahaye doang kubur, maraq cahaye jelo. Bersinar. Ime niki araq cahaye. Kubur becahaye. Terang, seperti cahaya matahari. Nah, rata-rata kubur niki selapuq becahaye. Kecuali araq sekeq. Peteng, sekeq seno jaq. Peteng, ndaraq cahaye, sekeq seno jaq. Sedih ruen. Peteng kubur, sedih, sendu ruen. Mun telaiq siq ulama seno, peteng kubur anu. Eh, sai, naq rari tuaq, berembe tadah side dengan aneh ruang kubur bercahaye, maraq cahaye jelo. Side jaq aneh peteng kubur, berembe tadah. Ndaraq cahaye jauq mendah leq ime ti. Muni dengan seno, mene tadah, mene peteng kubur, ndaraq jauq cahaye leq ime. Anak ndeqn pacu. Ndeqn pacu anak. Ndeqn wah kirimang ke pahale. Ndeqn wah kirimang ke zikir. Angkaq lile engke leq tetangge-tetangge engke. Lile, beri ini, beri dap lile mayit seno leq tetangge-tetangge kubur selain. Nung anda percaya. Orang pelungguh misal di dunia seni. Deket bale betingkat. Cahaya dilah lueq. Pelungguh antara 9 kilometer misal. Peteng. Kan beri dah pelile. Apalagi di dalam kubur lile. Kakak anak di nabi kirim. Dinoq kirimang ke pahale, bacaan, sedekahang dengan aneh ruen. Beri dah angkaq jile di dalam kubur seni mesaq mene ruen peteng. Angkaq salamang ke anak, ke sampeang ruen keadaan. Iye, pun dimin meleng waliullah ulama seno, langsung lalo pete bije jari. Mene-mene ni ngimpi bian keadaan dengan toaq papuq baloq mene. Dengan jaq becahaye kubur. Dengan jaq jauq cahaye maraq cahaye jelo. Papuq doang, inaq doang, dengan toaq doang, di peteng kubur ndeqn jauq cahaye. Gara-gara ndeq wah kirimang pahale. Zikir sedekah. Iye pun tobat, bije jari niku. Tobat jadi dengan pacu, pun girang kiriman pahale. Kiriman bacaan, kiriman pahale sedekah, ojok dengan toaq meninggal dunia. Mun ngimpi, malik ulama seno maraq lemaq, mun serioq ruen dengan toaq saq peteng kubur wiq nu becahaye. Cahaye solah. Solah angen. Iye pun muni mayit seno, alhamdulillah, bersyukur, terima kasih. Puang sampeang ruen keadaan ojok anak jari ke masih hidup. Iye pun kirimang ke pahale nan. Pun solah nasib nani jari dalam kubur. Nah, kirimang kilometer. Nah. Dek. Ya, bisa saja diperlihatkan. Due. Bedait nah soal dengan cerita dalam satu riwayat, andin bain ninggal murian, papuq juluan, bedait cerita bikin papuq bikin bain tu. Jadi nasib-nasib nu insya Allah saling tahu masing-masing. Lakukan amal ibadah yang bisa menolong. Nah, telu saq masih tao tulung timaq toh mati. Pertama, mun tegirang sedekah beramal ojok masjid, madrasah, panti asuhan, atau rurung lain, atau araq tanaq tejagat kadu jadi rurung, jadi musola, mate nyugulan tetep tekadu, tetep. Timaq ndeq tekiriman, mun tekadu ruen amal ibadah tenu, amal jariah tenu tetep ngalir. Tetep ngalir, timaq ndeq tekiriman, timaq ndeq teniatan. Wah jari sit saq nyugulan pertama nu. Yang kedua, Ilmu yuntafa'u bihi. Wah tengajahan laeq. Wah tajah bain tengaji. Wah tajah dengan ngaji. Wah tenaq dengan sembahyang. Ampun, amalan ilmu saq wah tajah teno. Nah, iye saq tetep ngalir pahale leq dalem kubur. Isin sire tenang kubur. Nah, saq ketelu, aw waladin shalih yad'u lahu. Atau bedoe bije jari saq pacu soleh, saq tetep doa. Tetep nenget deh. Itu, ini perlu nunas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ada bije jari niki dengan pacu soleh, saq tetep inget dengan tiang pelungguh walaupun kita sudah meninggal dunia nantinya. Mudah-mudahan, tapi kita tetep panjang umur kita, ya. Nah, iye benunas jok Allah Subhanahu wa Taala, ndeq jari ite jari dengan pacu, keturunan pacu. Sesuai disebut dalam kitab niki, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Sebaik-baik yang kita minta kepada Allah itu adalah, yaitu kita minta apa yang Allah perintah kepada kita. Maksudnya apa? Sebaik-baik penunasan tiang pelungguh jok Allah adalah tenunas adeq tebau gaweq tuntutan pesuruq Allah Subhanahu wa Taala. Mun bahasa kasar niki, sebaik-baik titendeng jok Allah adalah adeq tebau gaweq mbe saq Allah endeng jok ite. Mbe saq suruq. Maksudnya, sebaik-baik penunasan adalah tenunas adeq tebau gaweq perintah Allah. Tenunas adeq tao sembahyang, rajin sembahyang. Tenunas adeq rajin puase. Tenunas adeq rajin ngaji. Tenunas adeq jari dengan pacu. Tenunas adeq tejauhan leman saq ndeq kanggo. Itu permintaan yang paling bagus sebut dalam kitab niki. Permintaan yang paling bagus adalah kita meminta kepada Allah supaya kita bisa menjalankan apa yang Allah minta dan perintahkan kepada kita. Nggih? Kanggo tenunas lain-lain. Tenunas misal, adeq selueq pangkat tebau, adeq selueq mondor tebau, lueq rezeki tebau. Laguq ndaq tenunas adeq tejariang siq Allah Subhanahu wa Taala jari dengan taat, dengan pacu. Ya. Nah. Rezeki tenunas ndaq lueq doang, laguq ndeqn halal. Lueq doang, laguq haram. Nah, itu kita nggak mau itu. Nah, ini. Justru dengan lamun ndeq pacu, kutican rezeki doang, lueq siq Allah Subhanahu wa Taala. Justru itu lebih berbahaya. Pacu ndeq kire bejumat, laguq macam leman rezeki. Nemberan doang gaweq, laguq proyek berhasil doang. Nah, ndaq kene hebat. Ndaq bengaq. Ne? Khaf min wujudi ihsanika ilaika wa dawami isatika ma'ahu. Takutlah bila kebaikan Allah selalu kau raih meskipun engkau terus berbuat maksiat. Justru isi takut tanen. Ndaq tejarian siq Allah Subhanahu wa Taala jadi dengan saq kene gawe maksiat, girang berbuat dosa, laguq tetep tedoang bicara rezeki siq Allah apa-apa meleq te. Justru ia harus takut sama nu. Ndaq tejarian jadi dengan saq lueq rezeki, apa-apa meleq tican doang siq Allah. Laguq timaq tegawe maksiat, timaq dengan tegawe lengi, tetep mewahan doang siq Allah Subhanahu wa Taala. Justru ia paling bahaya sama nu. Disebut dalam kitab. Nggih. Nah, itu. Nah, dia saq halal. Doa Allah, araq doa niki. Allahummakfina bihalalika. Ya Allah, cukupkanlah kami dengan yang halal. Ican kami rezeki saq halal, ya. Allahummakfina bihalalika an haramika. Ya Allah, cukupkanlah kami dengan yang halal dan jauhkanlah kami dari yang haram. واكفنا بحلالك عمن واغننا بفضلك عمن سواك. Dan kayakanlah kami denganmu dari yang lain. Nah, itu. Ya, adeq sugih bu pacu maraq Nabi Ibrahim. Sugih bu pacu. Nabi Ibrahim berembe sugih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niki bedoen bembeq sampi onte 12.000. Bembeq sampi onte. Binatang ternaknya itu 12.000. Pelungguh pire sampi ini? Pire? Bapak pire sampi ini? Due, telu, telu doang, wah, sugih idap kamu nanti. Neh? Sugih idap. Nah, bapak ne. Kawan besot-besot lu ngawis. Bapak-bapak kau jarak endah. Sambil masih jaga sambil lagi. Nah, due telu sampi, la ilaha illallah. Mule tenang idap itu. Telu. Nabi Ibrahim 12.000. Telu. Beremben kesugih. Anden sekeq sampi misal aji 15 juta. Coba hitungan. Berembe kesugih Nabi Ibrahim. 15 juta kali 12.000. 180 miliar. 180 miliar. Ya Allah. Ah, sugih Nabi Ibrahim. Ndeq se-M, 2M, 180 miliar kurang lebih. Andin sampi doang. Andin bembeq endah campur lah 100 miliar lah misal. Sugih Nabi Ibrahim. Ie pun dimin tican gelar Khalilullah, kekasih Allah. Tican gelar siq Allah subhanahu wa taala Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah. Keberatan malaikat. Ya Allah, kembeq tican Ibrahim gelar Khalilullah, kekasih Allah. Padahal Ibrahim dengan saq repot isiq malu ngar doang. Dengan repot urus harte doang. Ibrahim seno repot urus keluarge. Artine no araq waktu ibadah, araq waktu ngurus sampi bembeq. Pelungguh. Pelungguh. Padahal sampi telu. Pire kali ngawis sejelo? Pire? Telu kali. Bu andin bedoe 12.000, pire kali ndeq ngawis sejelo? Andin pun tidak luar. Berembe kelelahan kesibuk. Dengan bedoe kawe doang, bedoe kawe doang 20, tujuh waru, la ilaha illallah. Sibuk terus. Mbe waktu ndeq jok selain. 12.000. Andin ndeq awis. Andin ndeq ngaret, berembe kesibuk. Ie pun keberatan malaikat, "Ya Allah, kembeq tican Nabi Ibrahim seno gelar Khalilullah, kekasih Allah, padahal Nabi Ibrahim itu adalah orang yang sibuk dengan harta dan keluarga." Ie pun, nah, pelajaran. Ie pun jawab siq Allah subhanahu wa taala, "Oh malaikat, ndeqman tao. Berembe ikhlas Nabi Ibrahim. Berembe ruen dalem atin, dalem suci batin sana Nabi Ibrahim. Timaq lueq harten, ndeqn wah tamaq harten seno dalem atin. Ndeqn wah angenan laloq. Lueq harten, laguq ndeqn wah tamaq harten seno dalem atin." Bemanik Nabi Ibrahim dimin ketuan siq dengan. Haye pe tie Ibrahim, lueq harte bembeq pe, binatang ternak, oh, semua milik Allah. Laguq ie titip ojok ite. Piran-piran milik bait siq Allah, kebe. Ibu Nabi Ibrahim seno kan bilang araq temoe, tetep roah ie sekeq bembeq. Setiap araq temoe, gorokan bembeq sekeq. Setiap araq temoe, gorokan sekeq bembeq. Bembeq doang. Lemaq arun araq temoe, bembeq. Lemaq elat araq temoe, bembeq. Bembeq doang. Araq pelungguh menut, bilang dateng temoe, gorok bembeq. Nah. Paling entuk kupi. Teh. Nopo mun kuatan dateng temu ngerumun. Bih wah gule so kene keluiq temu ya. Wan lete, bih wah gule. Ya. Nah, itu. Ibrahim bilang jelo bembeq. Mun araq temu bembeq. Siso ge. Oh, ruen dengan ndeq kangen hati, dan lueq hati laguq ndeq wah putih angen. Kadang isi sire sugih semenun. Dan mudah-mudahan sugih kan. Nah, sugih laguq taat. Ah, ibu memaring Nabi Ibrahim, ti ande nana. Tinde, milik tebaik insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu langsung tuji Nabi Ibrahim insya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balagha sa'ya, qala inni ara fil manam anni azbahuka. Ngimpi diperintah siq Allah subhanahu wa ta'ala, gorok Ismail. Langsung diperintah siq Allah subhanahu wa ta'ala, gorok bije, langsung tuji, berembe ketaat misalnya Ibrahim. Padahal waktu itu Nabi Ismail umurnya 7 tahun ceritanya. 7 tahun umur waktu seno Nabi Ismail, coba. Buyut suruh gorok. Mungkin temen lalu serius, lamun umur 7 tahun, la ilaha illallah. Masih umur-umuran TK niki kan, 7 tahun. Kita mah serius tunggu tas. Liwat apa? Bapak, Mama, oh nih, kita mah serius. Cuma ending-ending permen, kemai itu. Buyut suruh gorok kan. Aku ndak, Nabi Ibrahim doang meno, ndak belum ngimpi suruh gorok bayi, mana gorok ya. Ni nara, Nabi Ibrahim doang ndak berlaku no. Mana nemu pelungguh ngimpi suruh gorok bayi, ndak, setan leman pelungguh ya. Oh, ndeq nabi ite sane. Ndeq nabi ite ja. Mun suruh gorok bayi, gorok bije, gorok semame, ndak bae turut deh. Nabi Ibrahim doang tan berlaku sama para nabi, para rasul. Orang lamun nabi niki bersih impi, ndeq ngimpi selengi-lengi. Mun tiang pelungguh jangan dikeruan dada. Impi sampi, impi jaran, impi mayung, impi macem. Impi kepeng, impi semame macem. Nah itu. Umur 7 tahun waktu perintah Nabi Ibrahim untuk gorok bijen, Nabi Ismail ia berumur 7 tahun. Coba. Nah, di menun dan umur 7 tahun. Si bagus didikan Nabi Ibrahim ojok bijen. Bagus didikan. Napi jawaban Nabi Ismail sama si koceh? Dimin tekena si wayahan kena, aku melihat dalam mimpi, aku diperintah oleh Allah untuk menyembelih. Masih kocet Nabi Ismail umur 7 tahun, laguq ceket berjawab dengan jawaban yang tinggi, jawaban tauhid, jawaban keimanan yang kuat. Ya abati if'al ma tu'mar. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Eh, Bapak, mun bahasa tiang pelungguh. Eh, Bapak, eh, Amaq, eh, Mami, mun Allah perintah dia, gawe kebae. Gorok kebae. Insya Allah yak sabar. Lamun Allah perintah. Araq kanak umur 7 tahun ceket berjawab menongkan. Sekurang-kurang hebat karena kuat iman. Dia naik jawab menong. Umur 7 tahun. Wah, tahun berjawab menong. Itu didikan Nabi Ibrahim alaihissalam. Didikan keimanan pada anak. Ini perlu tu contoh niki. Didik bije jarin. Nggih. Nah. Tebeng permen, alhamdulillah ni baik. Nenek Allah ican rezeki. Amin menun. Tajah baca syahadat, tajah sembahyang. Maraq Nabi Ismail masih kote umur 7 tahun masa ceket berjawab dengan jawaban yang kita sendiri orang tua belum tentu bisa menjawab dengan jawaban seperti itu. Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin. Eh Bapak, mun Allah perintah anjak gawe, eh baik. Tek sabar. Itu jawaban dari Nabi Ismail yang masih kecil, umur 7 tahun. Luar biasa. Ite saq lingsir doang belum tentu tao menongkah. Aneh, belum tentu kuat iman maraq menu. Belum tentu. Neh, belum tentu kuat iman, maraq kuat iman Nabi Ismail. Saq umur 7 taun wah ceket bejawab. Neh, itu ya. Laguq dimin, ya, tegorok Nabi Ismail. Neh. Goda siq iblis leq langan, ya, pegawean iblis nih, mengadu domba antara bapak ibunya, mengadu domba antara suami dengan istrinya, mengadu domba anak dengan bapaknya. Ya, gawean iblis no. Adeq saq siaq borong gawe perintah Allah. Nah, itu. Ndaq turutan care iblis. Ngira ngadu domba. Adeq saq bapak meriq anak, adeq saq anak meriq bapak, nine meriq semame. Nah, itu. Jangan menjadi pengadu domba. Nah, ie pun diminiq tegorok Nabi Ismail alaihissalam. Mesen Nabi Ismail masih kodeq. "Eh, Bapaq," unin, "dimin saq tegorok. Lepas tangkung ke tanggorok. Lepas, eh. Bukaq tangkung tanggorok. Soal kembeq lamun ke sambil kadu tangkung tame gorok, bareh bakat tangkung seni siq daraq. Bebareh ie yang serioq bareh. Demen tenang pikiran, semen serioq daraq keleq tangkung ni lao. Bukaqan tangkung." Bukaqan tangkung Nabi Ismail alaihissalam. Bebareh tangkung seni mah bukaq, pesen bapaq, beng inaq kelaun tu. Ndaq sedih laloq, pajar inaq kena ndaq susah laloq, ndaq sedih laloq. Nanti ni jenis mesti kerja si kerja jari doang. Palang, Mas. Masih kuat iman Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, coba. Teke menu siq bije jari ni deh Nabi Ibrahim kuat iman, coba. Kuat. Pelungguh coba bayangan, ie ni mungkin siq bije jari. Palang terus. Palang. Laguq Nabi Ibrahim sekuat iman, endang tegar. Nah, ance lemaq endah bapaq, unin. Ndaq beng kanak umur-umuran aku, umur-umuran tiang, kedek ojok gedeng, ojok bale, laun si menget, kelaun di mempah daraq. Ya. Ance endah bapaq, unin. Mami, ndaq cerita inaq kelaun. Berembe entan saq sekoq keni. Nabi Ismail. Sekoq Nabi Ismail. Suruq din sekoq. Sekoq kamaq. Sekoq ke mami adeq ndeq to meletik. Sekoq naik, sekoq imeq adeq ndeq to meletik. Bu, asal adeq tie merang-merang. Adeq saq aru mati. Adeq ndeq angenan laloq. Sekoq terus ime naik. Adeq ndeq meletik. Ngene. Eh? Mun ndaq badaq inaq kelaun berembe tuem saq sekoq keni. Nabi Ismail. Tengah cerite doang itu, ndeq menit nangis tengah. Itu loh, kuatnya, gambaran kuatnya keimanan dari Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail. Ya. Nah. Ie, bu, diminiq gorok Nabi Ismail siq Nabi Ibrahim alaihissalam. Dini langkep lagi kentang, mami, adeq sendiri semua. Langkep dini doang. Oh. Tebas batu isiq Nabi Ibrahim, batu jaq lebih peleng isiq. Nunggu belum Nabi Ismail nanti nini. Kembe batu. Nah, kembe meladeq batu jaq bau peleng isiq. Laguq belum anak jadi bau. Oh, teperintah siq Allah Subhanahu wa Taala, tebalaq ke gorok bije. Ndeq bani langgar perintah Allah. Leket doang sekediq ndeq bani. Imam side mele laguq Allah ndeq mele, ndeq bani. Isiq ladeq sen. Ie pun langsung tegenti siq bembe. Wa fadainahu bizibhin azim. Dan kami tebus anak itu dengan sembelihan yang besar. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Dan jadilah Nabi Ibrahim itu menjadi cerita yang baik bagi orang yang setelahnya. Salamun ala Ibrahim, maka keselamatan kesejahteraan kepada Nabi Ibrahim. Kadzalika najzil muhsinin, dan kami, begitulah kami memberikan balasan kepada orang yang berbuat berbuat baik. Nah, ini pun bengaq malaikat. Dan baru keberatan malaikat. Nabi Ibrahim saq tebeng gelar Khalilullah, kekasih Allah. Pun tebuktian siq Allah Subhanahu wa Taala berembe taat Nabi Ibrahim. Ini pun bengaq malaikat di mana tegentiq siq kibas dan bau goroh bijen. Ini pun bebase malaikat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah." Takbir malaikat niki bengaq lalo. Isiq kekuatan iman Nabi Ibrahim, bikin kekuatan iman Nabi Ismail. Bih takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu sunnah takbir. Hari Raya Idul Adha. Dimin dengah malaikat takbir kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dijawab Nabi Ibrahim alaihissalam, "La ilaha illallah wallahu akbar." Tiada Tuhan selain Allah, Allah Maha Besar. Dimin dengah mamiq endah baca takbir siq Nabi Ismail, Nabi Ismail milu bertakbir, "Allahu Akbar walillahil hamd." Allah Maha Besar dan hanya bagi Allah segala puji-pujian. Iye, Bu, iye jari kalimat takbir teleq Hari Raya Idul Adha. Itu berawal, berasal dari takbirnya malaikat dan takbirnya Nabi Ibrahim alaihissalam, takbirnya Nabi Ismail alaihissalam. Mari tiang pelungguh juga ngambil pelajaran dari kisahnya, kekuatan imannya Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam, dan kekuatan iman dari Siti Hajar. Mudah-mudahan tiang pelungguh kuat iman, kuat Islam, panjang umur fi taatillah, sehat walafiat, meninggal dunia dalam husnul khatimah, mendapat kebahagiaan dunia akhirat, dijadikan kubur kita menjadi kebun daripada kebun surga, dan dijadikan juga kehidupan kita di akhirat itu jauh lebih baik daripada kehidupan di alam kubur, lebih baik daripada kehidupan dunia, dan moga kita dan keluarga kita masuk surga bighairi hisab dan keturunan kita. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.